Halo semuanya, selamat datang di Switch Review episode 3 bersama gue Tommy yang akan menjadi host kalian sehari-hari di channel ini. Dan kali ini, gue bakalan review Switch Durok POM. Sebelumnya gue mau ngucapin terima kasih banyak buat Signkeeps karena udah sponsorin video ini dengan Switch Durok POM-nya. Buat kalian yang pengen beli Switch Durok POM atau mungkin Switch JWK lainnya, bisa langsung klik di deskripsi dan kalian akan langsung ke redirect ke tokonya Signkeeps di Tokopedia. Check them out. Oke, first of all, Durok POM lagi-lagi merupakan Switch buatan JWK atau JWK. Harusnya kalian kalau udah nonton video Switch review gua pada tahu dong JWK itu siapa. Tapi kalau misalnya buat yang belum tahu, JWK itu adalah pabrik yang membuat Switch seperti Durok Linear, Durok T1, JWIC, dan lainnya. So, out of the box, apa yang bedain Durok POM dengan Switch linear lainnya? Well, kita lihat dulu dari bahan Switch-nya. Untuk bottom housing dan top housing-nya, Durok POM seperti namanya menggunakan bahan POM atau polyoxymethylene di bagian housing-nya. POM sendiri merupakan bahan yang biasa dipakai untuk membuat bagian stem dari Switch pada umumnya, karena si POM ini merupakan plastik yang menghasilkan gaya gesek yang minimal sehingga menciptakan perasaan smooth atau halus pada setiap ketikan Switch-nya. Spring atau pairnya sendiri seperti Switch JWK pada umumnya menggunakan spring gold plated yang memiliki berat bottom out 63,5 gram. Jadi bagi kalian yang belum biasa dengan Switch berat mungkin akan merasa perbedaan beratnya dengan Switch ini. Untuk bagian stemnya sendiri ini yang unik. Stemnya dibuat dengan menggunakan mystery material yang tidak terlist sama sekali di website ataupun dimanapun karena mungkin mereka tidak ingin di-copy sama sekali oleh pabrik lainnya. Dan bukan hanya POM saja seperti Switch pada umumnya. Tidak hanya itu, stem yang ada pada Switch Durok POM ini memiliki ukuran yang lebih panjang dibanding Switch lain. Hal ini bagus banget, karena masalah interference pada cherry profile keycaps tidak akan terjadi jika menggunakan Switch Durok POM ini. Switch Durok POM sendiri tidak datang dengan factory loop seperti Switch buatan JWK pada umumnya, sehingga kalian tidak perlu khawatir akan performa yang tidak konsisten pada setiap Switch-nya secara stok. Seperti biasa, Durok POM ini akan gue loop dengan Krytox 25G0 pada housingnya dan stemnya, dan Krytox 105 pada springnya. Hal ini gue lakukan karena menurut gue sound profile Durok POM yang stok itu agak sedikit berisik. Final verdict. Oke, jadi final thoughts gue buat Switch ini kerasa banget feel premiumnya. Walaupun gak pakai factory loop, out of the box aja experience-nya udah enak banget pas gue coba karena udah kerasa smooth banget. Alasan gue tetap loop walaupun udah smooth banget sih ya karena gue kurang suka sama suara stoknya yang kenceng banget setiap keystroke-nya. Kalau kalian mau cobain Switch linear yang kesana premium, gue saranin banget buat kalian beli Durok POM ini. Stemnya yang panjang juga bakalan bikin
Kalau kalian pakai Cherry Profile keycaps, jadi nggak ada interference-nya. Dengan harga 10 ribuan per switch-nya, gue bisa simpulin kalau Durock Pom ini adalah salah satu switch terbaik yang pernah gue coba. Sekali lagi gue pengen banget terima kasih buat Signkeeps dan Yokeeps yang udah bantuin gue bikin video ini possible dengan cara ngirimin gue switch dan minjemin keyboard Sesame Ergo-nya. Kalian jangan lupa ya cek link di description dan kunjungin channel dan Tokopedia-nya mereka. Ayo kita support satu sama lain. Oke, itu aja untuk video hari ini. Kalau misalnya kalian suka silahkan like, kalau misalnya kalian nggak suka silahkan dislike dan kasih kritik atau saran di comment section. Kalau misalnya ada pertanyaan yang nggak kejawab di video ini silahkan tanyain juga di comment section. Dan jangan lupa juga subscribe untuk catch up dengan video gue selanjutnya. Itu aja untuk videonya. It's been your boy Tommy and as always, peace out.